Atongeria ba county ya Tharaka Nithi barakinyania gwati mbaru ba gavana Muthomi Njuki no betete na mbere na kuga ati taritaya arikia kibindi kyawe ta gavana wa county wa Kiaria kiri muchemanio jokweja na mbeu kiri arimi intere chia Mwanjati wardine ya Mariani Minister Muthini Karangi augete gavana Njuki ati kira etera kwe wangugi ni thirikari nene ari njara intheri ni arabugite Njuki akarwira giti kya usenita riu nandi no ethiro ake witi kingi tabura kwa karikire kiri ya Minister Murkomen na Kinya Eden Duale na nibetete na mbere na kumeneria siasa baraba kuga nibakura gavana Njuki bakiuga nwe abatethetie gukura siasa ene. Samuel Geshma na ripoti je. Muchemanioni wa muthia wa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi wawejani bwa mbeu mbura eno ora uruthiritwe ntere cia Mwanjati wa dia Mariani utongeretwe i gavana Muthomi Njuki ora bakure amwe na munini wake Wilson Muisireri ma MCA na mawaziri Kathumba. Waziri wa wathani Muthini Karangi amwe na atongoria barabangi baendekithia Njuki arikia wathani bwake ta gavana apewe giti gya seneta. Murienda arikia wa gavana athiko Azeko ni mumwauga menya Muthomi Njuki gavana mimi sijasema ni hao watu wamesema uende senator temurathimithie tumwira rorarimwa tigo Tharaka Nithi gatwibari tuata twake mwana wetu miaka 15 tuchoke tumwirathia kiumaga turuga twitwire Njuki no twende akurikia tamu yake ya miaka 10 ya gavana tumwira wona okathi ukiumaga ende muhuri thiwo kathi maromba mareo marera muno gavana etia utwike PS anga utwike CS ini sasa tutikorega lakini ri turenda wikira bunduki mburuburu tiomba gutuma bunduki nthani Nairobi itiomba kuratha to kweli eno twe Elgeyo Marakwet bathire bekira bunduki yao mburuburu yetho Kipchumba Murkomen yathiane ocieti nara bona kanyamu Garissa Township bekira bunduki yao mburuburu yetagwa Duale yathi nara yukinya Nairobi yatuika CS abutio gatebari tuata tutomba wikira bunduki ino yetetwa Muthomi Njuki mburuburu yakinya nayo na gwetie banga ibameneretie atongoria ba county ino baraba kuga ibakurwa na Njuki amwe na kuigwa nwe abaukirite gichiacha ambona arabagokerwa ni Muthomi Njuki maritoka magamberia kumurumanga na no akamagokerwa no Mheshimiwa Patrick Munene APA wake amwetithia emuthi mujumbe wa Chuka gakwa riorongo batagutawira no ajukia office manager wake eta Jerry Ngara bamukuria for 5 years emuthi MCA wa Gamba Ng'ombe elected inute empowerment ya tabeto anita uyu karia gari ataruta office ni Muthomi Njuki secretary amu nominate ta muthini uyu twathinu ara assembly awata kainya gake emuthi no MCA wa Mariani biarume bai na gato amena muntu bai orato amena Muthomi Njuki bai tukamena muntu wega bai gavana Njuki beine wa Mount Kenya yonde ara namba ke nibo kana bagwe number 1 kotem to atekana gaona mo hage tuika namba ke kila karomba muramaki ati oronda olio ndo mbukuni ewi ya kula ya Roma ratini muramaki anengeretwe gita riu nengaine kendarana na tuinde captain wetu munene wetu president wetu Tharaka Nithi no akiaria kiathoni Njuki augite ati thirikari yake igwatanirite na thirikari nene iri na mubango wa gutigira ati mukari ari na irio bya kugana bantu akwirigagira irio bya kugura ome ya nthiguru kana bya utethio the itikumba kwiganira irio cia kuria nanda thini tiumba kuga ni independent kana ni uhuru nduma tukuga turime cietu cia kwigana na cia kwenderia mara mangi mekaraga taoni kenda tutikarute irio nja ya thino yetu kenda tuga turi independent ariuga ikyo gitumi gwakira county igwatanirite na thirikari nene bawaka kiganda gya kwagirithia maketha aragia county no gigakwa ntere cia Kaireni wa dia Gamba Ng'ombe muge thank you to Chuka University no ntone maretikire matikurua kana matukuruta thina riko ichoni na gwatire barua kuma kuri VC wa Chuka University ya gutunenkera turi Tharaka Nithi County eka emwe 100 acres ya kuthondeka industrial park thini wa park area
value addition ya mbere ikethirwo ri irio cia ng'ombe koguo tukethirwo tukibiraga mbembe cia ngũkũ na baria tukethagwo tukibiraga kuri indo cingi thondeka ciitagwa soya tũrorime soya na ciorima tukona bantu bakubira na indo cingi mingi itigaraga rĩrĩa tũrutha maũndũ marĩa mangĩ.